Пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла. Лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсене коронавирус инфекцийӗнчен сыхлама тата чирлес пулсан унран сыватма хатӗр тӑма оперативлӑ штаб туса хунӑ. Коронавирус алхасакан ҫӗршывсенчен таврӑннӑ ҫынсене 14 кун килтен тухмасӑр ларма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене тухтӑрсем сӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чикӗ леш енчен килекенсен шучӗ ӳснӗ май сыватмӑшсенче вӗсене тимлӗрех сӑнаса тӑни пӑсмасть тесе палӑртрӗ ларура республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫак тапхӑрти тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри лавккасенче апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулнине сӑнаса тӑрасси тата кирлӗ таварсем ҫине хаксене тӗрӗслени, вӗсене ӳсме паманни. Лару-тӑру кунсерен улшӑнать, анчах та шикленме кирлӗ мар. Регионта ку ыйтупа тӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫӗршывра коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ҫынсене республикӑри аптекӑсенче вируссенчен сыхлакан медицина маскисем ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Ҫитес вӑхӑтра Мускав хулинчен регионти аптекӑсене медицина маскисемпе тивӗҫтерӗҫ. Хӳтӗлев тумтирӗ вара пур сыватмӑшра та ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫавӑн пекех регионта кӗҫех маскӑсем ҫӗлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Редков.